Ачана мӗн пӗчӗкренех ҫула тухсан асӑрханса ҫӳреме вӗрентмелле. Паян акӑ Шупашкар шӑпӑрланӗсем водительсене хӑйсем правилӑсем вӗрентрӗҫ, ҫул ҫинче тимлӗрех пулма ыйтрӗҫ. Шупашкарти икҫӗрмӗш ача сачӗ пӗр кунлӑха хӑйне евӗр ҫул-йӗр правилисене вӗрентмелли вырӑн пулса тӑчӗ. Шӑпӑрлансем водительсене хӑйсен правилисене вӗрентме васкарӗҫ. Кашнине ятарлӑ буклет парнелерӗҫ. Унта вара ҫул ҫинче тимлӗрех пулма ыйтни, мӗнле паллӑ мӗн тума чарни ҫинчен калани тата ытти те. Хӑшӗсем вара тӑванӗсем е тус-юлташӗсем валли хушма буклетсем те ыйтрӗҫ. Кунсӑр пуҫне ачасем ятарлӑ флешмоб ирттерчӗҫ. Аварире аманакан кашни виҫҫӗмӗш этем ҫул урлӑ каҫакан. Ҫавӑнпа та кашнин тимлӗ пулмалла. Водительсен те, ҫул урлӑ каҫакансен те. Аварие лекекенсен шутӗнче ачасем те сахал мар. Аслисем правилӑсене пӗлсен те, вӗсене час-час пӑхӑнасшӑн мар пулсан, шӑпӑрлансем вара пӗлмесӗр ӑнсӑртран ҫул ҫине сиксе тухнӑ тӗслӗх сахал мар пурнӑҫра. Ку акцисӗр пуҫне шӑпӑрлансемпе автоинспекци ытти ӗҫсене те туса ирттерет. Кашни учрежденире ҫул-йӗр правилисемпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе паллаштарать. Унта хӑвна тӗрӗс тытма, ун урлӑ тӗрӗс каҫма вӗрентет. Кун пек акцисем татах иртӗҫ, шантараҫҫӗ ҫул-йӗр инспекторӗсем те, акцие йӗркелекенсем те. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика.